Mejuah-juah man banta kerina perpulungen i ja pa pe kita ringan. Puji Tuhan, banci ka kita seh i bas wari enda guna perpulungen jabu-jabu. Ope denga sidengkehken Kata Dibata, mari sipuji lebe Tuhan alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 334, bagin si pemena saja. Perpulungen kekelengen ni Kristus, ope denga sidengkehken Kata Dibata, mari ras kita ertoto. Toto kita. Bujur isehken kami man bandu, Tuhan, i bas wari enda enggo ka kami ersikap guna ngorati KataNdu si badia, si jadi pergegeh man kiniteken kami, i bas perpulungen jabu-jabu kami i bas paksa enda. Kesah Si Badia si ngkuasai pusuh peraten kami, Kesah Si Badia ka si mpetunggung kemahenNdu guna nehken kebenaren FirmanNdu. Alemi dosa kami, Tuhan, reh kami man bandu i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan dingen Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Kata Dibata si jadi pergegeh man banta i bas perpulungen jabu-jabu enda, ibuat i bas Kitab Padan si Ndekah, Keluaren bindu 17, ayat 10 seh 16. Keluaren 17 ayat 10 seh 16, bagenda Kata Dibata. Ilakoken Josua bagi si iperentahken Musa man bana. E maka lawes ia ndarat erperang ngelawan bangsa Amalek, sedangken Musa, Harun ras Hur lawes ku datas uruk. Adi iangkat Musa tanna ku datas, menang bangsa Israel. Tapi adi ipenusurna tanna, bangsa Amalek mulai ka menang. Kenca enggo latih iakap Musa natang tanna, ibaba Harun ras Hur batu man ingan Musa kundul. Ia duana tedis arah kawes ras kemuhenna ngangkat tan Musa. Bage me ibahanna terus ngadi-ngadi ben. Alu bage keri kal italuken Josua bangsa Amalek. Kenca bage nina Tuhan man Musa, "Suratkenlah turi-turin kemenangen enda, gelah jadi peringet-ingeten. Kataken man Josua maka ateKu ngkeriken kerina bangsa Amalek." Ipajekken Musa sada batar-batar ingan persembahen, janah ibahanna gelarna, "Tuhan kap panji-panjingku." Nina, "Angkat meganjang-meganjang panji-panji Tuhan. Tuhan la banci lang terus erperang ngelawan bangsa Amalek seh rasa lalap." Sibar jenda Kata Dibata si seh man banta perpulungen kekelengen ni Kristus. Pengarapen dingen toto kami maka kerina kam lit i bas mejuah-juah, sehat, janah Kata Dibata si enggo orati kita minggu si lewat, enggo ka siterapken, sidalanken, e me kap mengembangken pemere ntah pe talenta-talenta si lit i bas kita ngawan perpulungen kerina. Sebab erbage-bage pemere ibereken Dibata man banta. I bas wari enda kita ngerana ka, i tengah-tengah erbage-bage talenta anggota jemaat, kuga ka kita ndahiken dahinta i bas ndalanken Kata Dibata ntah pe ndalanken organisasi gerejanta. Perpulungen kekelengen Kristus, Kata Dibata si man oratenta enda, enda enggo cukup terkenal. I ja peperangen bangsa Israel ras Amalek merupaken sada momen si cukup luar biasa. Engkai maka luar biasa? Erkiteken peperangen enda lit ciri khasna, e me kap kemenangenna sangat ditentukan oleh peran Musa, Harun, ras Hur. Telu kalak enda berperan i bas sada sisi, janah i bas sisi si deban, i tengah-tengah lapangan peperangen, e me kap Josua, ras pe piga-piga kalak dilaki guna erperang. Tapi ope si e senina ras turang, si perlu ka pe man banta e me kap, situasi paksa si e, kalak Israel ntah pe bangsa Tuhan, ia lalap la nggejapken kuga perkuah ate Tuhan enggo seh man bana. Adi ibacandu i bas Keluaren 17 enda ndai, situhuna bangsa Tuhan enda langa bo ndekahsa ndarat i bas Mesir nari. Sempat terjadi 10 tulah, seh maka bangsa Israel banci ndarat. Sempat terjadi bangsa Israel iayak-ayak tentera Mesir, gelah ula banci lepas i bas perbudaken nari. Tapi ikawali Dibata ia tetap. Sanga mentasi Laut Nil pe isampati Dibata. Isuruh Dibata Musa mapakken cikenna, tongkat Musa. Seh maka lau terbelah dua, bangsa Israel banci ngepar. Nah, tapi kepeken peristiwa mbelin e langa membekas i bas pusuh peraten bangsa Tuhan. Langa isiukurina bahwa e me tanda kehadiren Dibata i tengah-tengah kegeluhenna. Erdandanken si e me i bas kata Dibata si seh man banta, ope ogenta ndai ituriken bangsa Tuhan jungut-jungut. Erdandanken kai? Erdandanken lit tantangen si ialokenna. Tantangen kai? Tantangen i bas perdalanen ndarat Mesir nari, mereka kehabisan air, kehabisan air minum. Tidak ada air, la lit lau untuk man inemen. E maka merawa ia. Ise sasaran kemarahenna? Adalah pimpinannya, yaitu Musa. Malahan Musa mengadu man Tuhan, "Sekali enggo kari benterina aku, Tuhan, kai harus kulakoken?" E maka ibahan Dibata tanda man bangsa Tuhan bahwa situhuna hadir je Dibata. Sebab di antara kalak enda ndai, sempat ia nungkun, adi sibaca Keluaren 17 ayat 7, sempat bangsa e jungut-jungut nina, "Tuhu kin Tuhan ras kita ntah lang? Tuhu kin Tuhan ras kita ntah lang?" Cuba bayangkenndu senina ras turang, e denga kal kalak enda isampati Dibata ndarat bas perbudaken Mesir nari, jenari genduari iragukenna ka kehadiran Tuhan. Tuhu nge, tuhu kin Tuhan ras kita ntah lang? Enda perlu sipergermetken i bas kegeluhenta sebagai jemaat Tuhan. Enggo melala kal pengkawali Dibata man banta. Enggo melala si mehuli ibahan Dibata man banta. Apakah kita masih bertanya, apakah benar Allah hadir di dalam rumah tangga kita? Apakah kita masih meragukan kehadiran Tuhan? E maka Tuhan membuktikan alu dua hal i bas ogenta. Hal si pertama e me kap alu ciken, alu tongkat Musa, Dibata nuruh gelah tongkat e ipekpekken bas sada deleng, bas sada batu, i deleng jenari ndarat lau jenari. E maka tanda si peduaken e me kap tupung bangsa Amalek reh nyerang bangsa Israel i Rapidim. Dua bangsa enda selama enda saling berperang. Bangsa Amalek enda e me kap kesusuren Esau. Tapi ia sifatna nomaden, berpindah dari satu tempat ke tempat yang lain, ingin menjarah, ingin menjajah. I bas situasi si bage, lit keyakinan Musa bahwa Dibata ras ia. Dibata tetap nemani kegeluhenna, e maka iaturna strategi. Adi sibaca ndai i bas ogenta, Nina ilakoken Josua bagi si iperentahken Musa man bana. Kai kin si iperentahken Musa? Enda ndai la sioge. I bas ayat 9, nina Musa man Josua, "Pilih piga-piga kalak dilaki guna erperang pagi ngelawan bangsa Amalek. Aku pagi tedis i datas uruk, njemak ciken si isuruh Dibata kubaba." Jadi, lit strategi ipasang, iaturken Musa untuk menyerang bangsa Amalek. Ras strategi enda iaturken Josua ras teman-temanna berperang ngelawan bangsa Amalek, sementara Musa ras Harun ras Hur lawes ia ku datas uruk. Jadi, lit keyakinen bas ia bahwa Dibata hadir untuk nemani ia. E maka, iangkat Musa tanna ku datas, janahna tedis angkatna tanna ku datas, asal angkatna tanna ku datas, bangsa Israel menang. Tapi adi tamakenna tanna ku teruh, kalak Amalek menang. Nah, i bas situasi si bage rupana, Harun ras Hur berinisiatif, proaktif. Mereka tidak kehabisan akal. Mereka ipake Dibata ka untuk kemenangen e, e maka ibuatna batu, suruhna Musa kundul, jenari tan Musa arah kaos kemuhen itatang kalak enda duana. Jadi, sanga peperangen e terjadi, duana tan Musa, itatang Harun ras Hur, ia kundul, janah selama tan enda i datas menang kalak Israel. Senina ras turang kekelengen Kristus, kai ertina enda man banta i bas paksa enda? Sue ras temanta i bas wari enda kerina erdahin, erpalasken garis besar pelayanan GBKP. Adi minggu si lewat erbage-bage pemere, erbage-bage talenta bas kita, sendah kita itekanken gelah kerina harus muat bagin i bas kita mencapai sada tujun bas gerejanta. GBKP secara menyeluruh, GBKP janah khusus i bas runggun GBKP Jalan Bahagia enda, mulai PJJ 1, 2, 3, seh ku PJJ 8. Kita harus menjadi sada tim bagi Musa, Harun, ras Hur. Ula lit sempat sekalak ngalah kelakapna, latih kelakapna, sementara yang lain duduk-duduk. Atau sebalikna, idorong jemaat untuk proaktif meringankan beban kalak si deban. Sabap adi lit sekalak si sangat berat bebanna, si deban duduk-duduk, enda la adil, la seimbang. Jadi senina ras turang, i bas ayat enda Dibata mereken pergegeh man banta bahwa sada sisi lit tanda kehadiran Dibata i bas gerejanta, GBKP, khususna GBKP Jalan Bahagia. Tanda kehadiran Dibata e me kap ipasu-pasuna kita tiap wari, sehat-sehat kita, banci kita er-PJJ, banci kita ngorati kata Dibata, anakta pe banci sitelpon, ras seterusna. Tapi sisi si deban, kita pe harus ikut bersama, duduk bersama, ambil bagian guna nerusken perdalinen gerejanta. Rikutken talenta si lit i bas kita. Rikutken pendahinta sekalak-sekalak. E maka, guna si e kerina si buat bagin i bas dahin gerejanta enda meherga kerina. Gelah ula kari siakap, lebih hebat Josua yang berperang di lapangan menghadapi Amalek daripada Musa yang mengangkat tongkat di gunung, atau Harun dan Hur yang hanya memegang tangan Musa. Kita kadang-kadang melihat kehebatan seseorang itu secara body, secara badan atau militan. Tapi tidak, Tuhan menempatkan setiap orang dan semuanya itu mempunyai makna yang besar. Jadi, adi bas gereja, lit kam pengurus PJJ si aktif ku lapangan, lit kam pengurus kategorial, lit guru-guru KAKR, lit ka pertua diaken, hari Minggu misalna lit ka si erbahan persikapen, lit ka si ku mimbar, lit ka si kundul muji Tuhan, lit ka si mbersihken gerejanta, lit ka si nikapken halaman gerejanta alu mehuli, alu mejile, kerina e gotong royong bagi temanta. Guna sada kemenangen e me kap meritaken kerna berita Kristus. E maka, i bas bagin terakhir ogenta ndai ikataken Dibata man Musa gelah suratkenlah turi-turin kemenangen enda gelah jadi peringet-ingeten. Artina, adi kataken jadi peringet-ingeten, adi bagi si genduari melala e jadi peringeten, entah tugu atau tanda-tanda si ibahan secara permanen jadi peringet-ingeten. Misalna peringet-ingeten 100 tahun GBKP i Retreat Center banci siidah tugu i Retreat Center. Atau mungkin lit peringet-ingeten tentang kemerdekaan Republik Indonesia ras debanna. Dibata pe bage, untuk kemenangan Amalek, karena Allah punya rencana akan melenyapkan bangsa Amalek selama-lamanya. Ya. Jadi jadikan ini peringatan bahwa Tuhan hadir memihak dan menolong orang Israel, dan Tuhan hadir memihak dan menolong kita. E maka kalak Israel ibahanna ka i je, ipajakken Musa ka sada batar-batar persembahen i bas paksa si e, sabap nina, "Tuhan kap panji-panjingku, Tuhan yang memberikan kemenangan." Dage senina ras turang kekelengen Kristus. Apai pe kita labo masalah, labo dalih, kai pe pendahinta. Mulai i bas tengah-tengah rumah tangganta nari, i bas sektorta. Mari kita saling menopang satu dengan yang lain. I bas masa Covid enda, banci saja enggo tugaskenndu lit si ngaturken ibadah bas sektorndu, lit si ngelegi persembahen pengataken bujur ku rumahndu, persembahen PJJ, lit ka si notoken kam, bagi orang tuanta si enggo saitun, la banci ku gereja, tapi lit banci lakokenna rumah nari, ertoto guna anak-anak muda, ertoto guna anak-anak kecil. Je anak-anakta si nguda lit ka ia memeranken peran untuk mengelola, memanage IT, multimedia. Kerina enda adalah fasilitas tah pe sarana-sarana, instrumen-instrumen pelayanan gerejanta untuk kiniulin gerejanta. Alu bage dage, mari kita erdahin, saling mengapresiasi. Tidak ada yang lebih besar atau lebih kecil. Janah kerina si erdahin enda, adi ersada kita i bas Kristus, menang kita kerina bagi si ialami Musa ras teman-temanna. Amin. Mari, kenca enggo sibegiken kata Dibata enda ndai, bujur ninta man Tuhan, sebab kita pe iberekenNa kesempaten guna ndahiken dahin Tuhan, rikutken talenta, rikutken kengasupen si lit i bas kita, janah kerina kita saling mengapresiasi sada ras si debanna. Guna si e mari sikataken bujur man Tuhan, alu ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata, janah tupung si endesken persembahenta rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 302. Perpulungen kekelengen ni Kristus, seh paksana kita erbahan pertoton syafaat, bage pe pertoton kerna persembahenta ndai, sipebulat dage ukurta ras kita ertoto. Bujur isehken kami man bandu, Tuhan, enggo idengkehken kami katandu, janah enggo ka pe meriah ukur perpulungenndu iendeskenna persembahen pengataken bujur man bandu. Aloken Kam dingen pasu-pasulah persembahen enda kerina, gelah banci ermulia Kam erkelangken pelayanen gerejandu i bas ia makeken persembahen enda. Pasu-pasundu kerina perpulungenndu, Tuhan, bereken Kam rejeki simpar, kesehaten, anak-anak berhasil i bas sekolah bage pe pendahinna, orang tua pe nggeluh alu dame sejahtera, bapa ras nande sikeleng-kelengen, orang tua ras anak pe sikeleng-kelengen. Bage pe Tuhan, i bas paksa enda ertoto kami man bandu. Inget kami kekelengen kami si genduari paksana i bas proses pemulihen, bage pe i bas proses perawaten. Ersada ukur kami kerina alu meteruk ukur mindo man bandu, Tuhan. Pepalemlah kekelengen kami enda. Bereken Kam kesehaten man bana, peangkaken man bana maka la Kam pernah nadingken ia. Itotoken kami kekelengen kami Doktor Nina Beru Ginting, bage pe Kaisar Ginting, i bas PJJ Sektor 1 guna pemulihen. Bage pe kekelengen kami Nande Marheni Beru Bangun ras Doktor N. Keliat, i bas perpulungen jabu-jabu Sektor 5 si genduari kurang kesehatenna. Ras pe itotoken kami kekelengen kami Nande Kleirin Perangin-angin ras Bapa Sandes Ginting i bas proses pemulihen i bas perpulungen jabu-jabu Sektor 6. Tuhan, pasu-pasundu kerina kekelengen kami enda, pasu-pasu tambar si ipakena, gelah arah si e ermulia Kam. Janah pengarapen dingen toto kami, maka i bas waktu si lanai ndekahsa nari banci ka mulihken kekelengen kami enda beraktivitas bagi si ngena ate Tuhan. Banci jadi lit denga ka perpulungenndu si deban si langa dat kami berita, kurang kesehatenna. I jenda pe Tuhan mindo kami bandu gelah Kam si mpepalemsa. Dage Bapa, endesken kami ngawan perpulungenndu kerina i bas Sektor 1 seh 8, jaga kawalindu i bas paksa enda pe, ndauh ia i bas percuban nari, kuasa-kuasa kegelapen bage pe kuasa si ilat. Bage pe pemerintahen kami pasu-pasundu Bapa, gelah ngasup pemerintahen kami memberikan pelayanan yang terbaik man masyarakat. Pedauh kami kerina i bas virus covid nari, bere kengasupen man kami meningkatkan daya imun tubuh kami, sehat kami kerina Tuhan, ndauh kami i bas pinakit ras percuban nari. Pasu-pasundu tim multimedia, tim IT gerejandu, bereken hikmat ras kepentaren, bage pe song leader ras pemain musik. Kerina enda jadi sada bagin si tuhu-tuhu, jadi sada persembahen si nggeluh man bandu saja. I babo si enda Tuhan alemindu kerina salah dosa kami, dengkehkenndu pertoton kami, sabap reh kami man bandu, i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan dingen Juru Selamat kami si nggeluh, si enggo ngajari kita ertoto ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bujur, Tuhan masu-masu kita kerina, mejuah-juah man banta kerina.